Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 18, versikulo 48. Kat isalakan na kadagiti gumura kanyak, sika ti mamagbalegi kanyak, kadagiti kabusor ko, ken mangsalaknib kanyak, kadagiti naranggas at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Naisulsulinak dito'y alugar. Nga may saldong ko pailang ti truck. Talaga di akong maibturan. Ay, narigatan. Ang mga numaadaanak iti sakit iti kidney. Ay, narigatan atap-tap palang ti isbo. Ay, bumabaak iti truck. Ay. Boss, igagdig na itinakas. Tapusan ka matanglan. Asino kayo? Pangasiyo. Ibabayo ti igamyo. Saan ka lumaban? Sana nanas ka na mamam no asino kami. Tinapatag, agtungpal kay ti bilin mi. Tapno makitampay ti pamilyam. Sige, agtungpalak itibilin nyo. Ala, agtalikod ka. Ket iti amin apigsam. Tumaray ka iti napartak. Tama nga no agbaliw ti panunot ko. Ket saan kan amakaawid as ibibiyag. Sige. Nabannog akon. Gamjak agsardeng amag na. Tamangan no addakid di mat mang sursurot kanyak. No gastaman bilang. Jak ipalubos. Abasta dang randaklatan. Makitabla at tugas kasano. Diyos ko. Pagyamana ka. Tadinak pinatay dagiti at tao. Ay, kunak lakit din. Do kanibusan akon. Didak siguron makita. Wano masurutan dito'y ayan ko. Oh, anya day di agim loong. Nudyak agbidot. Iti ayan tinangibatsak iti truck. Tinagtaudan day di akanal buong. At dapayin makita kang asok. Ano kasta? Pinuuran dati truck. Ay, anyan dagiti at tao. Anya nga tati makagapo, akas tati inaramid da. Awanan ti truck nga iman manehok. Kasano pa itan ti trabahok? Kasano itan ti pamilyak? Diyos ko, ikanak kumapay itinananay akirad kan kinapigsa. Tapno mabalak detoy. Tinasayaat. Agin na naak pa'y biita. Jak sinurot ti kalsada. Gapot ang maamakak. Analakadak ang makita dagiti at tao. Katamangan nulib atendak. Panagkunak. Nadaywa kong dagiti at tao. Magparak iti mabaling ko apakiluganan. Kat mapanak iti police station. Apang iso, adda sumungad anugan. Paraak! Kasta tinapasamak, sir. Iso adyak amo. No kasano nga ibagak iti bus ko, tinapasamak iti truck na. Sakbay ngay may ka dito eh. Nakadaanon daytan a report kada kami. Si kagayan ti driver da truck. Uwan, sir. Tila naturturong ko. Gapo iti butang ko kadagdi at tao. Kat maamakak amang ipakaamo iti bus ko. Iti daytoy napasamak. Di kagda nagmanang Ambrosio. Da kami ti mangipakaamo iti bus mo. May papaniti na ito abanag. Agyaman ak no kasta, sir. Kat sapay lakoma. Tamaawatan nak ti bus ko. Ala, tulungan da ka amang ipalawag iti amin. Unay meten ti kasta na pasamaken kalakay. Imbaglaengen tan aasi ti Diyos. Ket di da ka din ang randagi jay atataw. Huwon nga ron bagat. Kat sigun kadagiti pulis. Iti dayjay a lugar ang nagsardengak. Balwar ti gayam dagiti rebelde. Anya, apay nga main ang nagsardeng ka ijay. Diyak nga rodon maibturan, tama ka is-isbuak launay.
Kadyak impagarop. Akas jay ti mapasamak. Tanalawag pa'y mat. Kasta ka, day. Ay, saan ka matkit di ang mababalaw, lakay? Ti importante ay nakaawid ka si Bibiag. May kami ang Bruce, nakasarita na ka na imbag. Kat katuwak gayam ti abogado. Sir, pangasim. Maasi ka kumamat. Kunak no maawatan nak. Ngam saan matgayam. Gapoy ti kinaliway mo, iso na pasamag digas jay. Iso abasol mo ti amin. Aklo nakabasol ko, sir. Ngam awan mat siguro ti mangayat itikas di napasamak. Jak inggagara. Kat masapol abayadam ti kagudwa ti presyo tinapuuran at rat. Wen, gaputawan sa bali akamatan mi no desika. Tas sika ti aking basol iti napasamak. Apay nga bin ngayon paradam jay trako iti dahi jay lugar, ha? Impalawag kumot ng ti amin kada kayo, sir. Ngam apay adidak maawatan. Tapnawan ti makunam, surutan tayo ti umno a proseso. Dumalan kayo pa iti barangay. Ket no di kay latagkin na awatan, ijay kayon ton korte ngagsango. Maladigitan ak itikas ti ang mapaspasamak ita, tatang. Ngam di kay agdanag. Amin a problema, ada solusyon na. Ada kaasi ti Diyos. Huwan matkit di anak ko. Ngam inikat na kunti amok iti pagtrab-trabahwak. Kasta ka di, tatang. Awan manlat konsiderasyon na. Nagpakpakaasi ak. Adinak ko maikatan kas driver na. Ngam natangkan ti panagpuspuso na. Isu amariribukan ak ita. Noan niya ti aramidak. Kasanulaang ti panagbiag tayo. Padasan nyo lang ang tagapay iti sa bali at trabaho, tatang. Kastamat kid di ti plan-planwak, anak ko. Katsapay la kuma. Tamaad da anak adagos iti trabaho. Ada ka si ti Diyos, tatang. Amok adi na tayo baybayan. Kumamang tayo latakin ko na. Julie, apay kasta tilangam. Maikulkulang ka. Nadlaw ko day tamanipod pa'y idi na panalawas. Kuang amin, ma'am. Ada pa kariribo ka. Oh, anya day ta. Ibagam. May mayat matlaang no i-share mo kanyak. Wan no iti matalik mo at tao. Taanyat amom no adda maitulong mi. May papan iti napasamak iti amag. Amang ano nadamag yu pa'y kit diti maipapan iti da iti apasamak. Sige, isalaysay mo tapno maawatak. Tapno saan nga iso timang dadaal iti konsentrasyon mo nga agadan. Amuyo, tatang. Itay bigat. Nakita nak ti may sa professor mi. Ngamin aglaladota. Kinasarita nak. Kat imbagakan ko na ti pakariribo ka. Kat, anyangay ti kunana, anak ko. Tulungan na tayo kanu. Kuyugan na tayo to amapan ije dole. Tagpatulong tayo iti deja asangay ti gobyerno. Imbagman, takayat na tayo atulungan day ta profesor mo. Uwan nga ro, tatang. Amok, iso ti instrumento ti apo ang makatulong kada tayo. Uray anya ti ibagbagam, Kristi. Uray kasanot pa nangalukoy mo kanyak. Di nakto mapasurot iti dayta a grupo nga ibagbagam. Ngam sayang, Julie. Matulungan da ka iti pinansyal abanag. Kan kadagiti daduma pa akasapulam diti pagadalan. Sa anak nga interesado kadagita nga idijaya da. Ta idi pay laeng anak ka-applya kadagiti scholarship nga intoyang ti gobyerno. Sapay ko mga rod, tatalaga ang matulungan na kati gobyerno nga ibagbagam. Talaga mat. Ta idi pay laeng nga scholar na kun ti gobyerno. Pilpilyan dakit di ati kayat da ngagbalin nga scholar. Sana kas kadagiti mang tultulong kanya ka grupo. Tauray asino, mabalinda at tulungan. Iti gobyerno, i-assist da dagiti amin ngaag-apply. No deserving ka nga agbalin nga scholar, makwalify ka. Iti dayta a grupo nga ibagbagam. Masustiner da ka di tumulong? Wano, pangawis dalaang dayta, tapno adak kumapeng kadakwada. Masustinir da, apay kit din asaan. Ngam aggapumat iti dakas awagas dagiti itulong da. Kas iti napasamak ka ni tatang.
Isugayam a pinuuran da ti truck aman manihon na. Ta saan nga ang gitad ti amo na itikid daw da agatad. Anya? Saan akas na dagiti kakadwami? Saan nyo man akakadwa dagi jay? Ngampada matlaang dagiti kakadwayo a rebelde. Agpanunot kakidaan na imbag, Kristi. Adalom an na imbag, nuhusto day ta sinurot mo. Ta mga no maisag makalaang. Awan ti pa kaisagma kakijay. Tanasaya at ti aramid kan ganwat dagiti kakadwak. Sapay kumatakas tangag, paiso. Ladingitak, ngamkas itinakunakon, jak pulos kumapang iti kakasta a grupo. Adakan ka day ta, Judy. Ngam na makapagpanunot ka, asit ganak laeng, tatulungan ka. Agyaman kami unay kan ka, ma'am. Gapo iti tulong yo. Saanan nga agbayad ni tatang iti boss na, gapo iti panakapuor ti truck. Awan anyaman na, Julie. Inaramid ko lang ang tirumbang. Ti boss na pa yan tinangbayad ka ni tatang. Gapo iti panangikat na iti trabaho. Ma'am, da kayo ti inarama ti Diyos. Tapno malasatan mi da iti apasamak adimteng iti pamilyami. Pagyamanan tayo ti Diyos. Ket no addan tumat dagiti ang kasapulan iti tulong mo, saan ka abumdeng at tumulong? Taday ti pagayatan ti Diyos. Uwan, ma'am. Tumulong tayo iti pada tayo anaparswa. Tati Diyos ton ti makaam mo, amang supapak kadagiti aramidan tayo a kinaimbag. Ay naanak ko, nakaturpos kan iti kolehiyo. Ken addaan kan iti natalged at trabaho. Uwan nga rodanang. Iso adi kay agtrabahon ka ni tatang. Ta siya kung ti makamo kadagiti masapsapol tayo. Agyaman anak ko. Ket dakkel a pagyamanan tayo ti Dios. Tadi na tay binaybayan. Oray anyat na paspasamak. At dalata ng tarabay, ng protektar, kanangay-aywan kadatayaw. Wananang. Nasaya at unay kadatayo tinamarso ha. Ken impaay na amin akasapulan tayo. Pudnod ay tanak ko. Iso adi tay umibot kan kwa na. Anyaman dagiti dumteng apasamak. Agtalag, agdayaw, ken agpamati tayo latta kan kwa na. Dumtang dagiti pasamak iti biyag aditay namnamaan. Ngam ditay agpulkok, tadi na tayo tupulos baybayan wano panawan tinamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 21. Di ka paabak iti dakas, parmakamkit di ti dakas, babaan iti nainbag nga aramid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Anya, kalkalpas ti kalay sata. Ngam ag-flight kan? Please, Dino, maawatan na kuma. Kan may sa, para dayto iti masakbayan ta kas agasawa. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak ti maipapan iti day ta abanag. Di ka agdanag, agawid ak tumutla ang kalpasan ti do atawan a kontratak iti abroad. Una yun ti kastoy.
Kunaklakit din, no di kan agsubli pa iji abroad. Mabitla ang tido atawan, Dino. Sige, addakan ka dayta. Narigat mat, no pilitin ka. Agyamanak, Dino. Katangay agasawatan. Dito'y kan balay nga impatakder ko. Dito yan ti pagyanam. Sige, no dayta tigunam, Lani. Pasensyakan no kalkalpas lang ti kasarta kat pumanaw akon. Itulod na kun iji airport inton malam. Taag flight akon inton rabii. Sa dino ti papanan yung agasawa, Dino. Itulod ko nila ni iji airport, tatang. Agflight nga minan. Di pala nagaw-awid dagiti daddo maabisita o di maray. Agabrod adagos ti asawam. Awan mabalinak, tatang. Day tamo ti kayat na. Malaka, gandanad kay nga rod, anak ko. Tatang, panawan kayo Masapol nga itulod na kun ni Dino iti airport ita amalam. Ag flight ak nga minan inton rabii. Kasta ka, day. Sige, gandanad kayo. Agyaman kami, tatang. Ala, intan Dino, amangan numala daw ta. Agyamanak. At dagayang bukod na abalay ti asawak. Nanakaw. Tatang. Ay, nasayat mat. Tulungan kayo na mga iunag kadagiti gamit yo, tatang. 3,000 ti arkila ti Jeep, anang iluganak kadagiti gamgamit ngay may ditoy. Kasta ka di, tatang. Di kagdanag. Siya kung ti agbayad. No di kumamit nangina ti abang ta dagusta. Pure agbati ako maijay. Tasi kala ti umalis ko maditoy. Ay na, agabang kayo pa'y laeng. Katadala nga rudanin paaramid nila ni apagyanan tayo. Ay, ano sandak Ano adakwartak? Agparamid akmat itikal kalapaw ko apagyanak iti probinsya. Saan kumaaday tati panunutan nyo, tatang? Ta saan kayo abaybayan? Mama, nakitak ni Dino. Kadwa na ti ama na asimrek di tabalay adakkel nga impaaramid ni Manang Lani. Panagkunak, di tadan nga agnaed. Anya, May isa nga min ajip tinangitulod iti ado agam gamit da. nagswerte met dagitan nga agama. Tay sudagaya man ti agnaad iti balay ti kapsat mo. Anya ngay nga rod, kat iso mo ti kayat ni Manang. Ay, unay met nga minan da di akapsat mo. Tadi na amo ti agpili iti nakiasawaan na. Ni pay Dino amay sa a waiter iti may sa restaurant tinapili na. Kan may sa kanumot akok ti ama na, iti isumat lang a restaurant a pagpapaayanda. Nagswildo ka kaday na nakaw. Un, tatang, da kayo ngay. Ay, una, adamot tayo na. Alam mo da ito tagumatang ka iti bagas, konsidain. Siyak mo ti makamu iti abastaw. Saanen, tatang? Idulin mo ti sweldoyo. Agurnong kayo. Tapno mapatakderan nyo ti lote, aginatang yu je probinsya. Ay, agyaman na nga raw na nakaw. Nasaya at tanda kayon Dino. Mama, apay dagita apato. Dito'y ko ida nga ibulos. Imbag dito'y tadaalat ti aglawlaw ti balay. Iso adi mo toltol bakan ti ruangan ti gate. Saan, mama? Dito'y ko ida nga ibulos tabantayam ida. Kat no bilang tadyak to ida masango apakadan. Pakanam to ida, Dino. Sige. Aramidag ti imbagayo, mama. Nasayat. Ay, umunag kayo pa'y Tagsasango tayo amangan kadatatang. Addain lutok, anaimas amasida. Sana ka mabisin. Sige, tamapanak matan di tabalay me. Naimbagman ta naimas ti sidsida ang dadino, mama. Siguro, napumpuno itan ti dakkel aref ni Manang ko iti agkakaimas amakan. Nagswerte ka dagitan nga agama. Iso dakit din ti may ranranod iti pagbanbanugan ti anak ko ijay abroad. Lakit di nang runa. Kat iso ti pangipat patuludan ni Manang iti sweldo na. Ay saan mabalin kanyak daytoy? Imunan ni tatang iti trabaho na. Ay, itulbag kumatan ti balay. Tas umarunuak. Mabit lang, Dino.
Mama. Di mo itulbak ti balay tanak ko. Tanda ginatang ko alamas ngayong kabil ko iti refyo. Itay adda kay jay banyo. Ha? Mabalin ka di. Di mo itulbak ti ruangan ti balay tanak ko. Tano adda kayat ko nga ikabil iti ref. Kat makastra kaklata. Day talaga yan, mama. Sige, kastoy langan. Ikan kayo iti bukod yu asusi. Iti kasta. Uray awan kami, makastar kayo dito'y balay mi. Nagyaman ak. Rumbang lang, tasaan nyo mo't abukod abalay daytoy. Ti katugang ang babae. Dito'y damutan iti anak na makigigyan. Huwag nga raw, tatang. Amo ka din ti asawam day ta. Saan pa'y tatang? Kan dito'y dat nga aglutaw, maturog kan agdigaws. Dinto ta damo balay da. Awan maramidak tatang. Balay mat ti anak na daytoy. Ay, mababainak. Dinakmat ka sarsarita ti babae akatugangam. Madlaw ko mat dayta, tatang. Kan madlaw ko. Akasla adap apalan da kanyak. Ay, narigat ti kasta anak ko. Masapol ang maamuan ti asawam ti mapaspasamak. Tapnuan mo na maay. Amo, adayim patulod ti anak ko akwarta kan kadino. Ikanak man iti 5,000. Ang mama. Adamot dinawat yu di kalman asa nga 10,000. Kat, anya ko manukasta. Adda reklamom, saan mo't asikatimang manggad ijay abroad? Nimot lani nga anak ko. Puno dayta, mama. Nga madanagan lang amin. Tanya ti kayat mo asawan. Da kayo lang iti amam ti mairan radod. Mama, adda trabaho mi kan ni tatang. Kat saan mi akiskisayan ti ipawpawit ni Lani. Awanan ka iti pain anay kamkamang. Di ta ka man langan. Inasarita na konti manager ti restaurant a pagpapaayan ta nakaw. Ha? Apay tatang. Di mawatak iti makabulan na bakasyon ko. Napanunot ko ang masapol arugya kung tagpatakder iti ure kalkalapawi di probinsya. Adda kada kayo dayta, tatang. Nasayat mat. Tapno adda kabukbukudan yu abalay. Ay, iti kasta. Nawaya kalatamot nga agawid no kayat mo. Agyamanak, tatang. Di kagdanag. Tulungan kayo. Ay, masapol, asumina akmutan kan ka. Ay, nakababay ni ti asawam. Kan iti babaya katugangam. Ay, narigat, makipaggigyan kada kayaw. Apay apimanaw ti amam dino. Kan apay adi ka matimtimak. Apay, diyo kayat ti kaadami dito'y abalay. Saan matagasta, mama? Ta sino kayo kumamat dito'y iti panagkunam? Siyak ti ina nila ni. Idinto ta sika kat asawa na kalaang. Mabalin na kaasukatan no kayat na. Anya. Apay, mama. Anya ti basol ko. Apay akasta ti ibagbagayo. No kastamat lang adi mo amo ti makibagay kada kami. Nasaysayat langan apumanaw kan. Saan da ka kasapulan? Hello, Lani. Kumusta ka, Dino? Kastoy lata. Agur uray iti panagawid mo. Agawid ak inton malpas ti kontratak ditoy. Anya ka kadi aya. Lani. Kas makitak, ado ti pato di ta paraangan ti balay. Tarakan mo kadi dagita? Tarakan da, mama. Inyag da ditoy. Tapakipambantay ko kano. Kan, ni mama. At damotan dito'y balay, Lani. Anya? Ayun gayam. Di mawat kanyak ni mama iti 10,000. Adda ka no napatag agatangan na. Anya? Day tatipod no, Lani. Bilibak kan ka insan. Uray niya ti kinadakas ti katugangam. An-anusam mo lata. Diyak ngamin kaya tiriri, insan. Kan maysa, nakurapayak laeng. Nagpapantay kasta.
panunutan da kumamait ngayon kas... Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 4. Dakay naganak, di kay agsao, wano agaramid kadagiti banag a mamataod, iti panagpungtot dagiti anakyo kada kayo. Padakkelin nyo kit di ida, iti na Kristyanuan, apan nakadisiplina, kan pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Papa, naimbag ta di magas kayo dito yung apartment mi. Tapay, Lando. Kasapulan mi unay ti kwarta, papa. Kunakit. Kwarta man ang tidawatan nyo. Awan lakit kwarta. Papa, Ayan ni Marisa. Adak ditoy, papa. Adar aramidak. Kada kamit lagayan dita. Ang mapayadi ka man lao masidag dito. Ay anak ko, ha? Wangamin, papa. Inlepas ko pa'y akin no pindagiti inakas ko itay alinabaak. sige Marisa. Isaganaam ni papa iti pangaldawan na. Amangan no di pa'y nangaldaw. Agsarsarita kami pailang adwa ditoy. Ngem sa balikit din ti isaw-sawang mo dita. Ha? No talaga mo lang adanakem mo. Di sigaan tinangaramid Lando. Ala, di yun pagungtan ni Manong Lando, papa. Siya kunti mangisagana iti pangaldawan nyo. Saadan? Nang restauran nakitayan. Binayada kunti makabulan nga abang yun iti apartment. Agyaman kami, papa. Adto iti 5,000 para kan ka Marisa. Allowance mo na iti makabulan, ha? Thank you, papa. Adto mati para kan ka Lando. Sige, mapana ko na. Agyaman nak, papa. Sige. Ay, apay ngay. Sangaribo la ang tintad na kanyak. Idinto ta si ka. 5,000. Ay, ipadlaw na launay. Nga da paborito na. Marisa, ading ko. Adda ko maibagakan ka. Anya dayta, Manong? Agkurang ti kwartang intad ni papa kanyak. At ano tintad na kan ka? Isu amabalin ka di. Ikanak iti 2,000. Ha? Sangaribo la ang tintad ni papa kanyak. Saan nga umanay? Para iti project ko iti pagadalan. O sige, ikan ka iti 2,000, Manong. Agyaman ka, ading ko. Papa, agyaman ta sinong batam ti awag ko. Apay, Marisa. Kuangamin, papa. Kurang ti intadyo kanyak a kwarta. Ngamin, di mawat kanyak ni Manong Lando iti 2,000. Ay, Kurang ka no ngamin ti intadyo kan kwa na a kwarta. nalabas na ita Lando. Apay ngay. Sana siya tinangipagaan na iti dayta. Mabutang siguro Amangan ngamin no pagungtan nyo. Hala, takasaritak to dayta Lando. Diyak kaya tigasta ngay naramid na. Sige, papa. Kasarita yun to. Inton maminsan Lando. Di mo ulitin tigas dyan ngay naramid mo Noan niya tintad ko itikabsat mo. Di mo pakibibyangan. Kung amin papa. Agkurang ti sangaribo nga interview. Nakurang, apay, di mo imbaga kanya ka. Apay, nakibiyangam lang ti alawan si kabsat mo. Papa. Amo yung ngagkaadalan kami iti kabsat ko. Kat noan niya ti masapul na. Isumot lang kanyak. Iswarumbang ko ngagpada kami iti allowance. Di tatiga po na. Nukastamat lang. Nasaysaya at ngagsardeng kan ngagadal. Ituloy mo ton, into no mayatawan. Anya? Manggad ka. Tat mo mapadasam
No kasano ti riga ti agbirok iti kwarta. Damagat man kada kayo, mama. Ti anya, anak. Ni kadi papa, ti pudno nga amak. Ni, anya ka din day ta sa ludson mo. Ni Martin nga amayo ka ni Marisa, ti pudpud no nga amayo. Madlaw ko ngamin. Kat kagurguranak ni papa. Idi pa'y laubingak, mama. Lando, Ubingak pa'y lang. Ngamadlaw ko na pagpaborito ni papa, ni Marisa akapsat ko. Kanayon na madlaw ko na ita, mama. Gaputag kakapintas tibado, kan sapatos ni Marisa akapsat ko. Nasakit unay tinakam ko kan ni papa, mama. Iton sumaruno at umawat kan kanilando. Di mo ikikan, ha? Papa, Ibaga masyakton ti dumawatan na. Mawatam. sige papa, maawatan kayo. Masaya at Kasano nga min at dumawat kada kayo. Kat kasta kayo matkan kwa na, papa. Iso ang mabutang. rumbang lang agbutang kanyak. Apay, isukit din, tinaturturay. Nagsasao kayo. Kasla saan kayo nga agama, papa? Ay, amo pa yan. No, anya? Aqua. Awan. Lipata mo, tinaibagat, Marisa. Nalpasan ti graduation mi ti sekundarya, mama. Lando, anak. Katap no saan kayo unay amarigatan. Sumardengak pa'y lang nga agadal. Tamang sapulak iti mabalin ko apagtrabahuan. Anya? Ngam apa yun? Sayang no sumardeng ka, anak. Di kay agdanag, mama. Ituloy ko to, no adaurnong ko. Anya? Mayat ti kasta. Tapno maipamay sayo ti panagadal ni Marisa akabsat ko. Saan ka nga agbabawi? Iti dayta na panunot mo, anak. Nakapagdesisyon akon, mama. Sige, adakan ka, Lando. No maminsan, kayat ko pa'y nga ginadayo kayong nga agama. Tapno jak makitkita ti mapaspasama kada kayo. Masapul nga ituloy mo ti panagadal mo, Lando. Kasano ko, ma, Adela? Amok anasayaat kan nagagat ka at tao. Kang runaan ti amin, naanos ka. Iso akayat ka nga i-rekomenda ka dagi tinagan na kanya. Adela? Agaw-awat dagi tinagan na ko iti working student, nga agpaay kadakwada iti sentro ti syudad. No, interesado ka. Interesado ka talaga, Adela. O sige, kadwaan ka nga ron. Mayat ijay, tamabalin mo ti agtrabaho kan agadal. Stay in ka pa'y. Ha? Ay, mayat nga rod ano kasta? Angam, nakababain samot kadagiti naganak mo. Sigamat. Tapno ammom, ado tinagtrabaho ijay anakalpas iti panagadal na. Saan laang asika, Lando? Kamaudyanan na, nakapasaak matlaangan, papa. May sa akon anaan-anay a nurse. Ay na, thank you, Lord. Ang yaman akta di nakpinaay, anak ko. Ay na, sikat-ikatanukan nga anak para kanyak. Una yun day taapa ng patiray okyo kanya, papa. Para iti panagbaligim, agpaparti tayo dito balay, anak ko. Agyaman na, papa. Itad kumutang ti kotse regalokin ka para iti panagbalin mo amay san anas. Talaga, papa? Thank you.
Dakon, papa. Anya ka diti mapaspasamak ita ditoy. Ala. Tarimaan nyo lang ta namin dita. Wan? Dinalyaw naklang ni papa. Kat pulos at saan ang nagtimtimak. Ay, una yung tikastoy. Itala ang agawid ak. Ngam di nakpay lapansinan. Lando, anak! Ay, nasaya at tandaakan, anak ko. Kailiw kan. Apay nga itakala ang anagawid. Naimbag kayo pa'y mama. Takailiw dak. Ngam ni papa. Saan? Baybayaman ni papam, anak. Aklo mo na talaga akas jay na. Di mo ikaskaso ti amam. Saan kat nga iso ti gapuna? Tapno di ka agawid dito'y balay. Kaya't mo maamuan. Luapay nga dayo tirik na ka, Lando. Papa? Gapo tadakil ti atap ko. Asaan ka apudpud no nga anak? Anya? Iso di nakpapabasol. No nilang marisa ti bigbig nga anak, ha? Saan, papa? Saan na po no dayta? Nawaya ka pumanaw dito'y balay. No kayat mo. Ha! Awan bibiyang ko dita. Kumusta ti panagawid mo iti lugar yon, Lando? Adela, Agayan ayat tamatan. Kayat ko, itugot nakto inton sumaruno a panagpasyar mo ijay. Mabalin? kwa, Adela. Pasensya ka na. Ngam, jakon agawid iti lugar mi. Dito yakon syudad nga agsapol iti pangdak. Anya? Siyak ti makapanaknak. Abukod mo nga anak ni Lando, Martin. Anya ka di pa'y ti masapol mo, apanaknakan iti dayta. Di nakalilawin na do. Amo! Tisigod ang nubium idi ti ama ni Lando. Anya? Saan apod no dayta? Anak mo ni Lando! Ti pagsakitan tinagmo ko. Ti saan apa nangamin ti asawa kiti puno kanya pare. Ani Lando? Ket talaga abunga ti panakailaw anda ide. Iti sigod anobyo na. Pare Martin, panagkunakit na rigat. No atap lang ti pagbasbasaram. Aniya. Tanong masulbar ti pare kotse pare. Apa ino padasan nyo ti agpadiin eh. Un pare. Mga tigas ta. Tapnamat na kayo. Noan niya talaga. Tipod no. Mama, adda kamin. Kaduak ti asawa ka. Naimbag nga orasyon, mama. Kastamot kada kayo, anak ko. Agyaman na, tanalagip yung tinagawid dito yung balay. Ala, umay kayo, sumrag kayo. Ala, agtugaw kayo. Agyaman kami, mama. Agyaman kami, mama. Nabayag na kayo asap sa pulan. Ngamjak masarakan ti ayan niyo. Impagarup ko lakit din no kinagura dakmatan. Saan ko ang maaramid kada kayo dayta, mama? Ipatpatag kayo unay, mama. Pakawanam ko mati amam, Lando. Tauray kaskasano. Iso ti amam. Agpakpakaasi akan ka. Iti kasta, maurnos yu ti amin. Adela, kaslang amin narigat ko ang maaramid dayta. Adu arigrigat ko. Gapo iti nararamid na kanyak. Nagsakripisyo ak. Lipatam ko man dayta. Tinaskan ita. Maurnos ti amin kada kayo. Anak mo man, wano saan? Nasken.
Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 20. Agbyag iti kinabak ng kan kinanamay dagiti masirib. Ngam ti maag, busbusan na asipapardas tinatgadan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Awanan ti kwarta mi dito iti anak mo. Mangipawit ka. Saan ka di akay pawpawit ko laang ti sweldo? Diyak pa'y nagsweldo ita abulan. Kasano nga, di tintinagak ang motor ni John. Ay, di pa'y tintinagak a TV. Washing machine. Apay ngamin a pinagigiddan mo dagita. Manulaang mo't nga iti masusweldok ditoy. Apay agpaabakak iti kaaruba, nga adu ti alikaman da. Imbag ka dakwada dadakkel ti sweldo da. Saan akatulong ti kabagyan da nga adda iti abroad? Basta jak pa bakadakwada. Manungal daw adi kam nangan ka ni John iti klas a restaurant. Awan nga minin kwartame. Ano sa nyo pa iti agluto Kurang ti sweldo no agbibiyag kayo dita akasla milyonaryo. Into nagsuldo ka, mangipawit ka adagos, ah? Anya nga ito'y masida, tatang. Apay adita mapan mga iti restaurant. Awan pa yung impawit ni nanang mo. Saan ka no pa nagsuldo? Ha? Kaslasan nga trabaho di abroad. Maawanan tamot iti naimas amasida. Imbag tolo na makaipawit. Intamanan mang restaurant. Tamasaluta nga agluto. Nagbayagan nga inuurahin tapay nga gipawit. Aganos tapay Mangipawit tulat ta. Aganos ta amangan, asan anaimas ti masida? Karanya pay ngay. Awan nga rod kwarta ta. Maladaw kayon iti pagadanan, kayon anak ko. Tulungan da ka pa amang pakan kadag iti baboy nanang. Kaasi ka mo no si kapay ti mang pakan kadakwada. Ngam aldawan, anak ko. Ayun gayam, mangala kayo laangan itilining taas sa baakan ninyo inton resesyo. Awan pa'y ngamin ti kwartang yung itod ko. Wala nang. Alay, nakpay man agdigos. Tanapar siya ka ng itirugit ti baboy, idinagdalusak. Wan anak. Imbagak matkit din kini ading mo nga isagana ng tibalo nyo amapan iya pagadanan. Ay, sige nga rod nanang. Panawan da kapay dito'y kulungan ti baboy. Sige anak, didak pa kadanagan dito'y. Masapa kayo asumang patinton malama. Tatulungan dak amangala iti kanan ti baboy. Nagbangsit ka, Tom. Isungarod nga umayak agdigos dito'y gripo. Tanagdalusak ngamin ijay kubo ti baboy mi. Imbag man, tamaanusan nyo ti agtarak ni ti baboy. Nusyak, jak maanusan. Ay, imbagan ka tada ni nanang mo di abroad. Da kami kat awan abroad mi. Ha? Kaduan mat, malas kayo mata talaga. Kasi kayo. Isungarod nga anusan mi kani ading ko ti agandal. Tapno makalungaw kami. Ibagak ko apag-abroadan nyo ni nanang mo. Pangalaan nyo nga itaramatan ng agabroad. Wan nga rod. Isungan anusan mi laangin agtarakan iti baboy. Di ka kanumot na pan iti pagadalan nyo. Nasabat ko ti may sa kaadalam. Umapal la dayjay. Napan kami nakibasketball. Nagpinustaan kami. Katda kami tinangabak. May atano nangabak ka. Mano tinabak mo? Umanay mo tapang restaurant tatang. Ha? Intaman hindi mangan iti restaurant. May ta. Saan na ka nagluto? Yan may sa awan iluto. Saan to man naimas ti ilutom, tatang? Sige, agmotortan amapan iti restaurant. Malangarod. Tani, mabisi na kon. Imbag ti aday iti abroad, ti dadakkel na, takanayon damapan iti ili. Ay na, nakapapal na, sanaya. Kanayon damapan mangan iti restaurant. Uy nga ron. Ngam damag ko, asaan kanon nga agad-adal ni Manong Jun. Oh, nakaamuam asan nga agad-adal? Di ka adalak, Manong. Kanayon da kano amapan makibas basketball. Ay, makipinustada pa'y kano iti basketball.
Ay na, sugal met laeng ano ada pustana. Wan takwarta nga ro ti pagpustada. Ada maabak, kan adamat mangabak. Kanayon da nga agkuyog nga agama. Ama nga na doon da pa ya makipusta iti basketball. Awan parikot da inti biyag. Kanayon daan naragsak. Ay nangam da tayo. Kanayon tayo agtrabaho. Ay, agala tayo iti iluto akan inti baboy. Wan nga rod. Sa tayo ito'y lamaadaan iti kwarta. No mailakot tayo, dagiti baboy tayo. Nalakon ti may sa ababoy tayo. Ikan kayo iti igatang yo, iti masapsapol yo, iti pagadalan nyo. Nabawasan nga rodin at ipakpakanin tayo, nanang. Wan, anak. Ngaminton aganak di may sa atakong. At dantumanan pa kanan tayo. At least, ada ilako tayo. Agan anos kayo, anak ko. Awan mat nga minti sa bali a pagsapulan tayo. Manipod pimusay day di tatangyo. Sapay la kumaan, ta makaturpos kami kani ading ko. Tapno makalungaw tayo mat, nanang. Adda kada kayo day ta, anak ko. No igaadyo ti agadal, makaturpos kayo. Ika gumaak, nanang. Diyak ipalubos nga agtartarakin latan iti baboy nga agnanayon. Awan matkit di ti dakas na iti panagtarakin iti baboy. Nga may mayat matlaang, no makaadal kayo, kat maaddaan kayo iti natalgad at trabaho. Hello, nanang. Nangipawit kayo ka di iti kwarta? Masakitak dito'y anak. Ipapaagas nak ti amok. Iso sa anak pa yung makatrabaho. No kasta, awan ti maipawit yo. Sumagmamanulaang nga aldaw ang nakapagtrabaho ak. Iso ba si tintada sweldo. Ipapaagas dak namin. Anya ka diti sakit mo, nanang? Agduduma anak ko. Ada diferensya ti liver ko. Ada pa'y kano kidney stone ko. Kun ada bato ti apdok. Anya, nagadumatan. Isungarod anak ko. Ang mga no pag-awidon dak ti ta Pilipinas. No awan lata ti pagbaliwan ti marikriknak. Kasta ka di, nanang. Sige nga raw, nanang. Agpaimbag ka dita. Apa yan naliday ka? Asino tinakasarita mi ti cellphone? Ni nanang. Ah, Adda ka no sakit na. Amangan no pagawidin ti amo na. No kumaro ti sakit na. anya? Nene. Kasanon nga, dagiti tintin na ganta dito, nga appliances. Diyak amo, tatang. Sapay diyak makaturpos. Tabi na ibay akti panagadal ko. Gapoy ti basketball. Aguri ka man. Apa yan, nagsakit ka nun ni nanang mo ito abroad? Kwa, diyak mo, tatang. Hanggang no agawid. Anya nga iti aramatan ta pagpagas kan kwa na. Dahita ti parekot ita. Bantayan talata ka din agsakit. Kasano nga tatang? Diyak mo tamaw. Umay to agsinger dagiti nakautangan tayon. Ang mga no alain dan dagiti tintinagak nga appliances. Ha? Pati motor ngay, ang mga no alain da. Nang, kitain nyo tilugan nga da iti batog ti balay da tata Jose. Apay anak, anya ayat ti mapaspasamak. Enroar da madagiti appliances da. Pati ti motor, oh. Ha? Kayat ka di asawan da ita? Nga imbargondan dagiti appliances da? Kunak manukas dagita. Ay na, sayang. Sa pa ibaro dagiti appliances da. Ay, kanti motor. Sayang, nanang. Kayat mo kadi ada tayo ti mangituloy amang bayad, anak. Anda ka di umda sa pagbayad tayo, ha? Adda urnong ko, anak. Sige, tayo nakasarita ni Pare Jose. Alaan da ka din ti motoryo, pare. Apay ko man no alain dan. Apay, interesado ka mare. Wan, kano kayat yo? Siya kun ti mangituloy amang bayad iti motor. Pangalamot nga iti pagbayad mo. Kat awan samot kwartayo. Adamot basit urnong ko. Sigurado ka nga daornong mo? Wan, katno kayat mo? Ituloy ko abayadan ti saan mo pa'y anabayadan.
Anya. Ne, kasla jackpot siya na makaurnong kayo. Kano, agbababoy kailaan. Uray day ta washing machine. Ala akon, no saan mo ang mabayadan? Adan mo toro pagluganan tangag eskwela, ading. Itulod ka iti pagadalan nyo, sakbay ang mapanak iti pagadalan mi. Ay, apalak da tata Jose. Ngamin, pasig akabarbaro ti gamit da. Ngam ita, nairwar sa amin ang agamit da. Ay na, nabarayuboy da ngamin unay, idi adu ti kwartada. Di da mo tinagimpad, kasta ka di, nanang? Wan anak, idi saan dan ang mabayadan? Siyempre, umay alaan ang dagiti nagpautang kadakwada. Imbagkat ata nakita, isong imbaga kada kayo nanang. Ay, kaasimat ni Mari Maria nga adda ijay abroad. Awan pa yung pulos appliances ta. Uwan nga rod tatang. Awan pa kakitaan kadagiti nagbambanugan ni nanang iji abroad. Tidakas na. Ito nagawid. Awan na pulos urnong ta. Nabarayo mo itang amin iti. Ne, ada tao. Ha? Oy, Uwan nga paiso, tatang. Sige, tayo naklukatan. Una yan ti ginapanglaw ti unag ti balay tayo. Awan pa'y makita nga alikaman. Napanadag iti impaw-pawit ko akwarta kada kayo. kunak ngamin no sana mapasamakan katikasta. Iso nagbarayo boy kami. Naimbargo dagiti amin at intinagak iti. Tadyak ngamin nakabaybayad. Dayta kadilaan tinapanan tinagbanugak. Kitaan nyo man di tabanger. Awan abroad da. Ngam di makkel ti balay da. Ngam to'y balay tayo. Awan pa'y nagbaliwan na. Inus-usaryo kadilaang a pinaglanglang ay dagiti impaw-pawit ko kada kayo. Pakawan anak bakit? Jak naman di kasta mapasamak. Kat katawan, kan uyawan mi ide tabanger. At tababoy lang ti pagbiaganda. Hanggang nagduras matan ti panagbiagda. Ni, apa yan, Mare? Nagkutong kamutan. Anya tinapasamakan ka. Adda sakit ko, Lara. Oh, di saan ka nga ruden nga agsubli iya abroad? Saan ko nakabalan ti agtrabaho? Iso a pinagawid dakon. Malading nakparakan ka, Mare. No kumataam mo dagiti agamak as inalimot mo tantimpaw-pawit ko. Ada kumamot urnong mi. Ngam saan? Tanagbiag damat anabarayuboy. Da kami, oray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Inan ano sandagiti anak ko ti makaadal, Mare. Kat nakaturpos damat. Awan lata ti